En este pequeño video te voy a mostrar cómo puedes agregar un script de Google Analytics a WordPress sin la necesidad de utilizar Sitekit o sin la necesidad de utilizar otro plugin aparte de Code Snippets. Entonces lo primero que tienes que hacer es irte acá a Code Snippets. Igualmente, si no sabes cómo instalarlo, recuerda que solamente vas acá a plugin, añadir nuevo plugin y vas a escribir acá en el buscador Code Snippets y te va a aparecer el plugin, es este de acá. Listo, entonces vas a irte donde dice fragmentos de código, todos los fragmentos de código, directamente añadir uno nuevo. Listo. Ahora lo que vas a hacer es copiar el script de Google Analytics. Para este caso voy a tener este script de acá. Igual no me preocupa que veas este script porque es un sitio web que ni siquiera existe allá. Y ahora vas a hacer dos cosas. La primera es que vas a colocar esta línea de código acá al final. Simplemente es una etiqueta de cierre PHP y dos llaves acá de cierre. Entonces vas a colocarla acá al final. Y por último vas a colocar esta línea de código acá al principio. Esta de acá. Entonces añadir acción, WP-Head, función y pues vas a agregar esto de acá. Voy a dejarte, creo que te voy a dejar estas dos líneas de código en la descripción, aunque no sé si las puedo colocar tal cual por estos símbolos. Creo que no se puede colocar acá en YouTube, así que bueno, ya miro cómo te la dejo, pero básicamente es esas dos líneas de código. Entonces acá vamos a darle el nombre, vamos a colocarle acá Google Analytics. Y por último te quiero comentar algo. Esto está cargando esta función desde el head de WordPress. Pero si tú quieres de pronto aumentar un poco más la velocidad de carga de la página, porque tú sabes que eso también interviene un poco, puedes colocarlo en el footer. Para eso lo único que tienes que hacer es cambiar la palabra head por footer y listo. Esta es la manera en la cual yo lo hago regularmente. Yo lo coloco en el footer y no en el header. Y bueno, listo. Eso es todo lo que tienes que hacer. Acá simplemente guardas los cambios, activas y ya tienes tu fragmento de código de Google Analytics en WordPress.